Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akini, bac kan ad d-nini ha-t-a amek i ḥemmlen yimferrǧen n la JSK tarbaɛt-nsen, imi terbeḥ, akka d-tettwalim score, 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Lqubba. D iswiyen i d-yewwi Buɛaliya, un doublé di ddqiqa tis 5, wis sin di ddqiqa tis 41, uqbel ad yeffeɣ la deuxième mi-temps, amer yeqqim imahat ad d-yernu yiwen neɣ sin. Di taggara diɣenni, Buɛaliya yewwi-d iswi-ines wis sin deg mi d-yewweḍ ɣer la JSK, yewwi-t-id di ddqiqa tis 82. Donc, voilà, terbeḥ la JSK ass-agi timlilit-ines contre Lqubba. Terbeḥ Lqubba, akken yebɣu yili lḥal, c'est vrai, c'est la Ligue 2, mais quand même, voilà, un score net et précis, wakini i ḥemmlen les supporters n la JSK, ḥemmlen ad walin de bons résultats dès le départ. Ulac deg-sen ccek. Donc, voilà, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac. C'est un score ur nwulef ara acḥal n lesnin ayakini, ha? C'est tikkelt ar tayeḍ, 3 yiswiyen ar yiwen, 2 yiswiyen ar yiwen. Ass-akini, c'est un bon score, c'est un présage, ncallah, imahat d lfal i championnat i d-itteddun, ad yebdu ass n 19 cutamber akini. Ncallah, imahat la JSK ad tebdu ad d-tuɣal s les scores am wikini. Voilà, wiki wulfen les supporters, surtout wid n zik am nekkini, imɣaren n zik, ḥemmlen la JSK, ḥemmlen-tt s les scores-nni i d-ttawin, akka am akini, 3 yiswiyen ɣer ulac. Niqal yella-d cwiya uqelleq ɣef temlilit, imi tikkelt iɛeddan contre Lebyar, akken teẓram. Donc, le match-nni yekcem ccek, meɛna nwala diɣenni comment, amek i tturaren, mbeɛd nehder-d fell-as, imi nwala les séquences, le match, nufa belli quand même tturaren akken iwata. Donc voilà, ad wen-id-présentiɣ kan akkit d acu wid yekkan di le match akini. Donc, wid i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, wid i d-ikecmen, ikcem-d Merbaḥ, Neccaṭ, Mɛemmri, Muqeddem, Ben Zayed, Ṣar, Cekkal, Buɛaliya, Leḥmari, Reǧem akked Waṭara. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, xas akkenni juste deg uḥric amezwaru, juste umbeɛd di dqiqa tis 37, yeffeɣ Ṣar, ikcem-d Ɛemric. Ur neẓra d acu i yeḍran imi yeffeɣ Ṣar, ur nwulef ara, ixaṭer Ṣar généralement yettɣima timlilit merra. Yeffeɣ di dqiqa tis 37, ikcem-d Ɛemric deg umkan-is. Ncallah kan c'est pas une blessure, xas c'est une blessure, c'est une blessure d tamecṭuḥt. Ad d-ibin mbeɛd, bien sûr. Di dqiqa tis 46, ikcem-d Buɛaliya deg umkan n Waṭara. Ben Dawed ikcem-d deg umkan n Buɛaliya. Donc, di la deuxième mi-temps, dès l'entame de la deuxième mi-temps, kecmen-d wikini. Di dqiqa tis 62, ikcem-d Ben Rabaḥ deg umkan n Merbaḥ, gardien. Ikcem-d Mɛeṭṭella deg umkan n Cekkal, ula d tikkelt-agi n Cekkal yeffeɣ, généralement yettɣima timlilit merra. Ikcem-d Wexrib deg umkan n Reǧam, ikcem-d Ɛaǧuṭ deg umkan n Leḥmari di dqiqa tis 73, akka tettwalim. Di dqiqa tis 85, Berkan, l'attaquant, ikcem-d deg umkan n Neccaṭ, le défenseur. Iban akkenni belli Ben Chixa yebɣa ad d-yernu iswi wis rebɛa. Malheureusement, tfuk temlilit, ur yessaweḍ ara ad t-id-yernu. Déjà, 3 yiswiyen ɣer ulac, c'est suffisant. D aya kan i nezmer ad t-id-nini. Donc, c'est un bon score. Ur ẓriɣ ara tura ma yella tebɣam ma tebɣam kan ad d-awiɣ tikkelt iɛeddan, anwi d-ikecmen deg uḥric amezwaru contre Lebyar, wali ussider daki, il y a une différence quand même. Ikcem-d Merbaḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Muxeddem, Buṭ, Ṣar, Cekkal, Buɛaliya, Leḥmari, Buɛaliya akked Waṭara. Tbeddel, beddel l'équipe cwiya, tbeddel les postes, tbeddel anat globalement, mais l'essentiel yeqqim. C'est vrai, mazal ur d-tban ara l'équipe type i neḍmeɛ rapidement ad tt-id-yessali Ben Chixa. Imi ara tili l'équipe type, iban kul yiwen le poste-ines, abeddel-nni ibeddel wa terriḍ ar da, wa iqeddem-it-id ar da, terriḍ wayeḍ ar deffir. D ayen i yettdestabilizin les équipes, ur neẓri ara d acu le football moderne akkagi, i qqaren akkagi, imi ara ttbeddilen akkagi, imi ara ttbeddilen les joueurs deg umkan ar wayeḍ, deg umkan ar wayeḍ, ça les déstabilise, u daɣen même ad twulfeḍ keččini tetturareḍ d umyurar akkagi twulfeḍ yis à la gauche-inek, tettemsefhameḍ yid-s, umbeɛd abrid nniḍen ad t-iḍegger l'entraîneur ar lǧiha nniḍen, yettas-d cwiya, cwiya ẓẓay. Donc d wikini ur ilaq ara ad yettili akka, ilaq ad tili une équipe type. Ilaq rapidement ad tili une équipe type. Atan, lḥemdullah, trenforci-d la JSK, les recrutements i d-yeḍran, donc tura le mercato yakini ifuk. Ça va, tewwi-d ayen, wid ara d-tawi. Aten-ad normalement tura mazal kan ad d-rzun akk, ad ḥeḍren merra, ad qqimen merra i temsal. Imahat, ncallah, aseggas akini ad d-tuɣal terbaɛt n la JSK, xas yeɛni ayen i nsell ɣef trebbuyaɛ nniḍen, d acu i les joueurs i ttrekrutin, d acu i lexlaṣ i ten-ttxelliṣen, ça va être difficile, mais quand même, neḍmeɛ, neḍmeɛ la JSK, quand même, aseggas akini, imahat ad d-tuɣal. Donc voilà, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, nniɣ-as, ma tebɣam, ula d kunwi ad tessiwlem s ttawil n Viber, ur nettɛeṭṭilet ara. Ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tinim awal s ttawil n Viber, ad tawaḍ ɣur-wen, ad d-tinim d acu i twalam i résultat-yakini. Bien sûr, umbeɛd mi ara d-ili d-ffɣent les séquences, ad wen-id-nawi quelques extraits akkagi, ad ten-id-nkumanti, ad nwali amek i turar, amek i terbeḥ, amek i d-wwin iswiyen-agi diɣenni. Neẓra kan Buɛaliya quand même, tura iwulef, c'est un attaquant, yufa iman-is i la JSK, yebda irezzen di le rôle-ines, daymen tettili la signature-ines. D-fkeɣ kan les buteurs, wid i d-yewwin les buteurs tura deg la JSK, Buɛaliya, les matchs amicaux-yakini, yewwi-d rebɛa yiswiyen i d-yewwi. Yewwi-d sin akini, n wass-akini, contre le RCK. Yewwi-d contre Gaziantep n Tturk, yewwi-d yiwen yiswi, yewwi-d contre Al Daid di Tturk, yewwi-d yeɛni iswi nniḍen. Buɛaliya, iswi-ines amezwaru yewwi-t-id contre Al Daid, c'est un penalty. Sin ɣer-s yewwi-d ass-agi diɣenni iswi wis sin. D wikini le classement des buteurs, donc Buɛaliya, umbeɛd Buɛaliya, umbeɛd wiyiḍ, anwi akkit, yella Rǧem, Axrib, Leḥmari, Berkan, akked Berkan, voilà. D wikini i d-yewwin iswiyen akkit i les matchs amicaux-yakini i texdem la JSK. Donc, tesɛa plusieurs buteurs, wid d-ittawin iswiyen qwan. Buɛaliya, Buɛaliya, Berkan, Leḥmari, Axrib akked Rǧem, d wikini, les matchs amicaux-yakini, d wikini i d-yufraren avec, donc, les buts-akini i d-wwin. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ur nettɛeṭṭil ara ad d-tawim awal. Ɛmiruc i ɣ-d-iketben awal dihina, azul Ɛmiruc. Ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, aql-aɣ srid, Donc, tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen, d acu i twalam i les recrutements i texdem la JSK, d acu i twalam akkit di les recrutements, akked wayen nniḍen, d acu i twalam, balak kan ad d-awiɣ awal i tikkelt nniḍen ɣef Boudebouz, i d-tewwi terbaɛt n la JSK, ass-akini deg uɣmis Compétition. Wwin-d awal fell-as, nnan-ak, fkan-d à peu près d acu lfayda i tesɛa la JSK, ad d-tawi yiwen n umyurar akka am Boudebouz, nnan-d belli Monsieur Mass Boumali i d-yewwin, i d-yestenyan yiwet n tewriqt deg uɣmis Compétition, yessefhem-d, yenna-d il y a un double intérêt, Boudebouz, tamezwarut yettwassen, yesɛa un capital, une expérience, ad tt-yefk i les joueurs, ad tt-yessexdem i les joueurs, ad yili toujours d tama anda yezmer ad yefk la passe décisive i s ara d-awin les buts. Yenna-d diɣenni d yiwen yezmeren ad tt-ibeddel i yiwet teswiɛt, yezmer ad yuqem, ad ibeddel taluft. Ur ẓriɣ ara s anwi i d-yessawalen, ǧǧiɣ portable dihna, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d s Viber. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d s Viber, qqimet-d kan ad d-uɣaleɣ dqiqa. Nniɣ-awen, ma tebɣam ad tessiwlem, siwlet-d s ttawil n Viber, akken ad d-tinim ṛṛay-nwen d acu twalam i terbaɛt-agi n la JSK. Ass-agi terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat le RC Kouba, Rapide Club de Kouba, normalement akka i s-qqaren. Tarbaɛt n Ɛeṣṣad, Ṣaleḥ Ɛeṣṣad yettwassnen deg zik. Ẓriɣ anwi d-yessawlen s ttawil n tilifun, il vaut mieux s ttawil n Viber, c'est plus commode, même nekkini pour enregistrer dakini, bac ad d-iɛeddi, yetteffeɣ-d ṣṣut akken ilaq, ticki s tilifun ordinaire kan akka, ça pose problème. Tesɛiḍ aportable, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ s ttawil, win yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yessiwel s ttawil n Viber, wala d-yekki yid-neɣ. Ɛmiruc Messi, Messi yenna-d azul, tanemmirt-ik, lɛeslama-nwen. Donc, voilà, nniɣ-awen le double intérêt diɣen n Boudebouz, d akken, amek i s-qqaren, amyurar-agi diɣen yesɛa mucaɛ yisem-is, lmeɛna-s même la JSK tezmer ad d-terbeḥ. Ḥemmlen-t, yeɛni le public algérien iḥemmel-it, iɛedda i l'équipe nationale, ḥemmlen-t mliḥ, iɛedda i trebbuyaɛ timeqqranin di lɣerba. Donc, yezmer ad d-yawi, même dans le domaine commercial, neɣ merchandising akken s-qqaren, akken i s-id-uran d'ailleurs deg winnat, di Compétition. Voilà. Ẓriɣ anwa tura wakini d-issawalen syakini. Azul. Azul fell-awen, salam alaikum, wa. Lɛeslama, ayen ur d-tessawaleḍ, ayen ur d-tessawalem ara s Viber? Aql-aɣ lǧemɛa n Sarij. Ha? Lǧemɛa n Sarij, isem-ik i leɛnaya-k? Ḥamid, Ḥamid. Ḥamid, Ḥamid, lɛeslama-k. D acu i tebɣiḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ? Ɛeslama-nwen, ça va, labas? Ça va, lḥemdullah, Ḥamid. D acu ara ɣ-id-tiniḍ? Atan ass-agi la JSK terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac. D acu i tettwaliḍ? D acu i tettwaliḍ? Ncallah, ncallah, c'est une bonne équipe l'année 2024-25, ncallah, d lxir ɣef JSK, ncallah. Ncallah, ncallah. Twalaḍ Buɛaliya yewwi-d sin yiswiyen. Buɛaliya diɣenni, ttemcabin ismawen, même ismawen ttemcabin. Buɛaliya, Buɛaliya, tura nugad ad nxelleḍ tiswiɛin gar-asen s yismawen. Donc, wwin-d i sin yid-sen. D acu i twalaḍ, l'attaque diɣenni, atan diɣenni ad d-awin Budbuz, ad d-yaweḍ ula d netta ad d-yiki. D acu i twalaḍ akkit i le recrutement i texdem la JSK? Wallah, oui, justement, waliɣ Budbuz, waliɣ, wallah, Allah ibarek, macallah. Meddan, il a fait bon travail avec Hakim Doudan. Eh ben, très bien. Vraiment, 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 ncallah, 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 aseggas-agi, ncallah, ad tili ḥaǧa, ncallah, di JSK, ncallah. Ncallah, d ayen i nettmenni, bien sûr. La, nefreḥ s ccɣel-agi akk ixdem Meddan, ixdem Hakim Doudan. Oui, oui. Avec Ben Cheikh, Allah ibarek, c'est un grand monsieur. Oui. Ncallah, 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 ad ikemmel akkagi, ixeddem un bon travail. Ncallah, ad tuqem JSK, ad tuɣal am zik-nni, ncallah. Ad tqeɛɛed aseggas-agi, ncallah. Ncallah, ma yebɣa Sidi Rebbi, ncallah, ad d-ifk Rebbi, ncallah. Iba, tanemmirt-ik, a Ḥamid, ma yella kra ad d-ternuḍ akkagi. Wallah, wallah, rebɣa ad cekkreɣ JSK, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, yeɛni, vraiment, c'est une bonne équipe. Xedmen-d une grande équipe aseggas-agi, ncallah. Ncallah, ad fken, ncallah, des bons résultats, ncallah. Ncallah, ad kemmlen deg ubrid-agi, ncallah, ncallah, almi ad teḥyu JSK, ncallah, ma yebɣa Sidi Rebbi. Ncallah. Yella yiwen monsieur, c'est un grand monsieur, Chipalo. Normalement, normalement, Chipalo ad yili di JSK. Normalement, ilaq ad d-yuɣal ad iɛiwen, ad iɛiwen, ilaq-as, oui, d ṣṣeḥ. Normalement, ad yili di JSK. Wallah, normalement, Chipalo, c'est un grand monsieur. Absolument. Parce que même nekkini lliɣ kabyle, lliɣ di JSK, même nekkini. Mais avec les hommes zik-nni, avec Zizou, Khalef Mḥiddin, Allah ibarek, macallah. La, tella l'équipe, c'est vrai, tella JSK, JSK, c'est vrai, d ṣṣeḥ. Ass-a tella, azekka tella. JSK, normalement, xeddmen ara akka warraw-is, normalement. Sens contraire, normalement, tsalin, normalement, ad ɛiwnen, normalement. Ddunit-agi d adrim, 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 c'est pas normal. Ncallah, ncallah ad t-id-awin. Ncallah, a Ḥamid, llan wid i yebɣan ad d-ssiwlen, i yi-d-icebba Rebbi, ttwaliɣ dihin Mulud, yebɣa ad d-issiwel. Ma yella kra ad d-ternuḍ kan. Ncallah ya Rebbi, awa, Chipalo ilaq ad yili, Chipalo Belḥsen ilaq ad yili, Belḥsen d mmi-s famil, d aqcic lɛali, Allah ibarek, c'est un plaisir. Ncallah. Ad ɛeddiɣ Tizi Uzzu bac ad t-id-waliɣ dinna di stade-nni anda yezdeɣ. Ncallah, ncallah. Ncallah, ad k-id-slen les responsables de la JSK, balak ad t-id-awin, pourquoi pas. Ncallah ya Rebbi, ncallah, Mobilis, ncallah, ad thella deg warraw-is, ncallah, JSK. Tanemmirt-ik a Ḥamid, tanemmirt. Ncallah, merci, Cheikh, ṣaḥit, بارك الله فيك. Aya, بسلامة. Ncallah. Ṣaḥa, بسلامة. Aya, على خير. بسلامة. Ṣaḥa, بسلامة. Slama, Ḥamid, Ǧemɛa n Sariǧ, ad isawel. Ẓriɣ ara ttwaliɣ dihin, on dirait que c'est un appel n Mulud. A Mulud, sya ad d-yeṭṭef, akken tella la ligne occupée, ur yezmir ara ad d-yeṭṭef. Donc, ad s-iniɣ ma yebɣa ad d-iɛiwed, ad d-iɛiwed Mulud. Aql-aɣ nettraǧu ṣṣut-ik. Walaɣ ɣer dihin i Viber, netta s Viber i d-isawal. Saɛid, ula nekkni, ça nous aide, ticki akken s Viber. A Mulud, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Donc, ad d-uɣaleɣ kan ɣer temlilit akini, n wass akini. Et la deuxième mi-temps, yessekcem-d, amek i s-qqaren, neɣ wid i d-ikecmen, yessekcem-d yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya. Tmanya yemyuraren i ibeddel Ben Chixa. Bien sûr, ticki c'est un match ordinaire. Allô? Ams lxir, lɛeslama. Ça va, Dda Muḥa? Ça va, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-isawalen? Sadeq Ukeffadu. iɛeddan. Eh ben, lɛeslama-k a Sadeq, lɛeslama-k, ça va? Ça va, Dda Muḥend, aql-aɣ kra kra kan. Eh ben, très, très bien. D acu i twalaḍ i temlilit n wass-akini n la JSK? Eh, wallah, ma walaɣ-tt, walaɣ kan tura mi Non, le résultat, le résultat, ẓriɣ, ẓriɣ. Le résultat, le résultat, d acu i k-id-yenna le résultat? 3-0, d acu ara k-d-iniɣ a Dda Muḥend, Lqebba, c'est pas vraiment une grande équipe, hein, Lqebba. Wallah. Ah, mais quand même. Smeḥ-iyi, ur neẓra ad jujiḍ la JSK, Lqebba neɣ iḍelli mi tura d menɛak-nni d Lbeyyeḍ. Wallah. Ah, wamma Dda Muḥend, Lbeyyeḍ, d acu i yellan deg-s? Eh, mais quand même, un match, c'est un match, hein. Eh. C'est un match kan, ini-d kan, c'est un match, mais bac ad teẓreḍ, yeɛni, résultat, match nul neɣ ur tessefraḥ ara, wallah ma tessefraḥ. Mais zzman, zzman n Lezzayer, d acu, Lezzayer terbeḥ l'Allemagne. Lezzayer terbeḥ l'Allemagne. Amek ulac les attaquants lɛali? Ur k-yeččur ara allen-ik Buɛaliya akked Buɛaliya? Atan wwin trois buts. Buɛaliya, tura, Kwisay, amek i s-qqaren Buɛaliya? Ur yettili ara, mačči mkul lmatch ad yefk lḥeqq-is. Ad yurar yiwen lmatch yelha, neɣ sin, après rebɛa neɣ xemsa ulac-it. Ah non, xaṭi, daymen yetturar. Wallah, il est pas régulier, Dda Muḥend. Wallah, il est pas régulier. Imi ur d-jebbed ara ilindi, tura njebbed-d tura, tbeddel l'équipe, teẓriḍ belli tbeddel complètement l'équipe. 13 imyuraren i d-wwin. 13. Ad tbeddel l'équipe, d ṣṣeḥ, tbeddel l'équipe complet, kul seg wass ad tbeddel. Non, non, xaṭi. Nekkini, personnellement, walaɣ belli il y a de la qualité, hein. Aseggas-agi, il y a de la qualité. Madani, atan deg winat. Atan i l'équipe nationale. Tifeḍ keččini Petkovic-nni, neɣ amek i s-qqaren. Tifeḍ imi t-yewwi ɣer l'équipe nationale. Ur yeḍlim ara, meɛna win d amɣar. Ɛyan. Ah, d amɣar. Uya nekki, imi d amɣar, ur ilaq ara ad xeddmeɣ akka une émission. C'est ça. Xaṭi, xaṭi, a Dda Muḥend, mačči kif kif. Mer awen-xḍun yemɣaren, terwi fell-awen. Xaṭi, xaṭi, meqqrit am Budebbuz, deg lɛam-ik 34 sna, Budebbuz d un bon joueur, d ṣṣeḥ. Ronaldo, teẓriḍ acḥal i leɛmer-is Ronaldo? Acḥal i leɛmer-is? Ha? Ronaldo meqqer, d ṣṣeḥ, meɛna mačči kif kif. Amek mačči kif kif? Ah, tura, yettḥadar iman-is. Yettḥadar iman-is, yettelɛab mliḥ. Il s'engage. Yettḥadar iman-is, c'est l'hygiène de vie, iḥuder iman-is. Allah, Allah, ula d wigi, c'est la même chose. D acu ara d-iniɣ? Ronaldo, acḥal akken i leɛmer-is? Acḥal akken i leɛmer-is? 36 sna neɣ acḥal? Iɛeddan 37 n sna. 36 neɣ 37. Kif kif, wallah, ma kif kif a Dda Muḥend, mačči kif. 37 n sna, acḥal i leɛmer-is? Ilul en 85, 39 n sna i leɛmer-is. 39 n sna i leɛmer-is. Ilul en 85. Wallah, yezmer ad yurar arma d 50 sna. Eh, mais il bien, d amɣar, mais quand même, il bien. Yelɛeb, bien sûr, yelɛeb. Yelɛeb, eh, d acu ara d-tiniḍ? Wallah, ma 39 sna. Eh, bah oui, c'est la même chose. Ula d Budebbuz yezmer ad yelɛeb, tura il faut le voir. Ilaq ad terjuḍ arma nwala-t i le match. Melmi t-nwala amek yetturar, umbeɛd ass-nni hḍer-d. Mazal-ak ssiwleɣ ad yi-d-tiniḍ, wallah arma ssawleɣ-ak-d arma tenniḍ-iyi-d. Eh, rju-d ad t-nwali sur le terrain, umbeɛd hḍer. Wali. Ini-as d acu tebɣiḍ ad yi-d-rɣal, ini-as d tafat, wa nekkni ur nebɣi ara ad iqwem. Eh, xlaṣ, ihi, rju-d ad nerju tura ad t-nwali. Un match, deux matchs, trois matchs, ma nwala-t ur yetturar ara mliḥ, nekk yid-k ad d-newwet deg-s, ad d-nehḍer, ad t-nuxem, ad t-nqedder, akken k-yeɛǧeb, y a pas de problème. Mais ma nwala-t yetturar, ah, ilaq yetturar mliḥ, ilaq ad testeɛrfeḍ. Ah, c'est comme ça. Ah, bien sûr, xaṭi, ma yefka-d lḥeqq-is, wellah arma nniɣ-ak-d yelha. Eh, voilà, hadi hiya. Donc, nemsefham. Win i d-yefkan lḥeqq-is ma yelha, ad k-d-iniɣ iqwem, yelha. Eh ben, xlaṣ, ihi, tefra. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Voilà. Tanemmirt. Aya, d'accord. Aya, bqa ɛla xir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ṣaḥa. Merci. Akka ihi, voilà. Donc, Ronaldo atan 39 sna di leɛmer-is, yernu yetturar mliḥ, atan i l'Arabie Saoudite, yetturar mliḥ. Yetturar akken yettlaqa. Dɣa walaɣ llan wid yesyan ad d-ssiwlen s Viber, mais malheureusement, ur d-ufiɣ ara ṣṣut-nsen. Enfin, yella wid win nella. C'est le moment, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur nettɛeṭṭil ara, hein. Xaṭer nekkini, au bout d'un quart d'heure, balak ad ḥebseɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-isiwel, c'est le moment ou jamais. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, asawaḍ ɣur-wen, ad ttṛajuɣ ad d-tessiwlem. Voilà, yerna attan d lmeɣreb diɣenni, atan yettaddan ccix. Donc, ɣiwlet ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ma tebɣam ad d-tawim awal, teslam-d i Ḥamid, teslam-d wayeḍ. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ. Donc, faut pas yiwen ad as-yini amyurar d amɣar. Tant qu'il est bien, yesɛa une condition physique d lɛali, yetturar sur le terrain bien, yezmer ad ikemmel 35, 36 ans. Généralement, ttfakan llan kra les bons joueurs, hein, les bons joueurs akk yettwassnen di tarix, ttfakan à 37 ans. À 37 ans. D'ailleurs, ttfakan i le haut niveau, ttruḥun ar trebbuyaɛ nniḍen. Par exemple, llan wid iɛeddan d imeqqranen, ad ifak au niveau d'une équipe, ad iruḥ ar wanda nniḍen. Hata wid yessawalen. Azul, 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 lɛeslama, Racid kan, Racid. Azul, azul, lɛeslama. Azul a Dda Musa, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Anwa akken i d-yessawalen? Mehdi si Bouira. Mehdi si Bouira. Oui. Eh ben, lɛeslama-k a Mehdi. D acu ara d-tiniḍ? D acu ara d-tiniḍ? Aql-aɣ nettraǧu la nouvelle saison-agi. Twalaḍ ass-agi rebḥen 3-0, c'est mieux que 1-1 contre Lqebba. 3-0 quand même, c'est un bon score, neɣ xaṭi? Non, Dda Muḥ Saɛid, les matchs amicaux, ça veut rien dire, irkel. Iwa terbeḥ 1000 à 0, ça veut rien dire. Rien ne remplace les matchs officiels. Eh, d ṣṣeḥ. Mais c'est un indice. Mais c'est un indice diɣen quand même sur la santé de l'équipe. Wallahi, a Dda Muḥ Saɛid, des fois, wallahi, des fois, ça n'a rien à dire. Ad k-d-fkeɣ un petit exemple. Ur ẓriɣ ma tecfiḍ asmi quand on a organisé la Coupe d'Afrique. En 90. Ruḥ muqel l'historique, ad twaliḍ l'Algérie avec Kermali, Allah yerḥmu. Oui. Ils ont joué pas mal de matchs amicaux, ils ont gagné aucun match. Cfiɣ-d seqsan-t, as-qqaren Kermali, كأس إفريقيا على الأبواب، الفريق الوطني لم يسجل ولو هدف. Non plus, ils ont pas gagné, mais ils ont même pas marqué un but. Acu s-yenna? Les buts, خليناهم la Coupe d'Afrique. Effectivement, il a joué la compétition, xedmen la coupe lɛali, I tura, ɛla kulli ḥal, mais ça ne veut pas dire, il faut pas appliquer l'exemple, am akini, ɣef l'exemple ideg nella tura. Nekkni, aseggas akini, ɛla ḥsab akken ttwaliɣ. Wwin-d, beddlen pratiquement tarbaɛt merra, nekk ttwaliɣ dakini, men ɣir Buɛaliya. Buɛaliya, Maɛmri d Neccaṭ. Neccaṭ, Maɛmri, Ben Zayed d Buɛaliya. Rǧam. Xemsa. Xemsa, pratiquement, i yellan i terbaɛt n yilindi. Beddlen akkit. Nouvelle équipe. C'est une nouvelle équipe. C'est une nouvelle équipe. Yella ṭṭmeɛ. Bac ad nini belli la JSK tewwi-d les grands joueurs, ayennat, il faut qbel attendre parce qu'il y a d'autres clubs. Oui. L'image de l'USMA, Mouloudia, CRB, qu'ils ont fait des recrutements n ṣṣeḥ. Oui. Zeɛma ad k-d-iniɣ, le championnat, ça va se jouer entre les trois équipes. Et l'équipe qui a fait un recrutement plein, c'est bien l'USMA. Ad twaliḍ l'Africain d Mamas, neɣ mliḥ. Ah oui. Il a joué de la Ligue. Yeẓra sidi yeffeɣ-d, Dda Muḥ Saɛid, Samani, yeffeɣ-d si la Masia, Lbarsa. Ils ont mis le paquet. Voilà. C'est bien. Le meneur, la Bolivie. Winna, c'est un très bon joueur. Ils ont mis le paquet. Oui. JSK, on a fait un recrutement. Voilà, on peut dire que l'année prochaine, on va éviter la relégation. Balak, on va essayer de jouer le podium. Et encore, hein, même le podium, ad yewɛer. Akken mbeɛd ccreḥ, ncallah ad uraren, ncallah ad uraren le podium, le championnat, pourquoi pas. C'est de gagner les titres. Mais soyons kan logiques. Ça veut rien dire Boudebouz, bon, Boudebouz, c'est clair, c'est un plus pour l'équipe, vu l'expérience i yesɛa et tout. Akka. Oui, oui. Mais bac ad nini belli nesɛa l'équipe, yani, qui va jouer facilement le titre, non, bah, c'est pas encore. Ad nwali. Nekni mada bina, bien sûr, nekni mada bina la JSK, elle triomphe tout le temps, hein. Voilà. C'est tout le mal qu'on lui souhaite, hein. Ad nwali, ncallah. Logiquement, mais il y a d'autres clubs qui ont fait le plein par rapport au recrutement. Nekni balak, la première année, Ben Cheikha, balak, il va essayer de jouer le podium. S'il va réussir à se classer dans le podium, c'est encore mieux. Bac ad tleɛbeḍ, ncallah, la Coupe d'Afrique. Et tu vas avoir, balak, des joueurs d'expérience, xir n wid i d-yewwi actuellement. Eh ben, ncallah, ncallah. Ncallah, u tanemmirt. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, aya, bqa ɛla xir, atan s wid d-yessawalen. Tanemmirt. Aya, bqa ɛla xir. Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Meqqran, supporter n JSK n Sedduq. Meqqran, ansa, ansa, Meqqran? N Sedduq, la wilaya n Bgayet. Ay, Bgayet, lɛeslama-k. Ça va? Bgayet, labas, lḥemdulillah. Amek twalaḍ, enfin, tesliḍ le match, le score, akkit ar wanda yessaweḍ? Ah, bien sûr, bien sûr, walaɣ-t, walaɣ-ten akk les matchs, les matchs amicaux-aya. Eh ben, très bien. Voilà, ncallah, sferḥen aseggas-a. Kečči d acu i tettwaliḍ? Normalement, tebda tettbin-d l'équipe telha neɣ xaṭi? Xaṭi, xaṭi, par rapport les matchs, le match-nni i iɛeddan akked le match-ayi, d le match-ayi axir. Oui. Ttbinen-d les joueurs, ttbinen-d bien. Voilà, bien, xaṭi, voilà, bien. Ad ǧǧen kan l'entraîneur ad ixdem tranquille, l'équipe d tajdidt. Oui, absolument. L'équipe d tajdidt, 14 les joueurs d ijdiden akk. Tɛawed akk, lidara tɛawed, staff technique tɛawed, kullec, kullec. Absolument. Ncallah, ncallah, sferḥen aseggas-a. Ncallah, ncallah, yezmer lḥal ad d-tuɣal. Ncallah, xaṭi, xaṭi, ma kemmlen akka, wallah, lɛali-tt, xaṭi. Eh, bah, très bien. Recrutement, c'est un plaisir. Surtout mi d-rran akka sin les joueurs-aya, wallah, c'est un plaisir. Oui, absolument. Sferḥen-aɣ-d, sferḥen-aɣ-d akken iqum. Absolument. Absolument. Leɛca i ceyyaɣ commentaire i medden. Nnas ɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Yenna-d menhu d kečči, nnas supporter n JSK, nnas nettɣur-d lwaḥid ismi tewwiḍ la Coupe la CAF n 2000, tamenzut. Bah, très bien. Cfiɣ ara fell-ak. Nniɣ-as après, plus tard, ncallah, ad d-aseɣ ɣer lestad, ay teẓreḍ. Eh ben, lɛeslama. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a xali, ṣaḥit. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥit. Slama. Ṣaḥit, ṣaḥit. Voilà, donc, newweḍ-d ar taggara, normalement, tadwilt-nneɣ. Je suis désolé, ad nuɣal ɣef 9, ma tebɣam. Ma tebɣam ad nqeṣṣer, ad nuɣal ɣef 9. Tura akkagi, yella yiwen ccɣel yeṭṭef-iyi, ilaq ad ruḥeɣ ɣur-s. Donc, je suis obligé ad ḥebseɣ le direct n wass-akini. Ad nuɣal ɣef 9, neɣ yezmer lḥal ad awen-id-nesɛeddi neɣ rediffusion n l'émission akini. Wid ur s-id-yeslan ara ad as-id-slen taswiɛt. Da kan ad wen-id-iniɣ, normalement, la JSK akkagi terbeḥ timlilit-ines, match amical, c'est vrai, match amical, mačči ticki texṣer ad as-tiniḍ, ah, match amical, yernu texṣer, ticki terbeḥ, ah, d acu yellan match amical, ma yella terbeḥ. Non, non. Un match amical, nekkini nniɣ-t-id, Wa t-id-ɛiwdeɣ akken s-ttwaliɣ nekkini, c'est un match ordinaire. Ilaq ad tewteḍ ad trebḥeḍ. Ma txesreḍ, ur qqar ara, oh, c'est rien du tout. Non, il y a quelque chose qui cloche. Acu kan, match amical, c'est que, c'est vrai, asleɣmay yessurar kra kan de joueurs. Yessurar un maximum de joueurs. Akka am tikkelt akini, yessekcem-d tmanya yemyuraren i d-yessekcem pendant la partie, alors qu'il n'a que droit qu'à cinq. D waki lferq. Parce que un match, même un match amical, normalement, ad yessekcem xemsa. Ilaq ad yesɛu une équipe type, ad ibeddel xemsa. Ad yeqqim ar xemsa. D winna le temps de jeu-nni i qqaren akkenni, d akellex winna. Kicba-d Rebbi ɣur-i d akellex. Le meilleur, sekcem-iten-id par les, tessekreḍ fell-asen ad uraren le match complet. Tesɛiḍ xemsa ad ten-tbeddleḍ en fonction de la stratégie-inek. Parce que tura ad teskecmeḍ tmanya, azekka, c'est un match officiel, tesɛiḍ le droit ar xemsa ad ten-tbeddleḍ. Ah, kečč twulfeḍ tessekcameḍ tmanya, tessekcameḍ-d 10. Ah, c'est pas du jeu. Donc, ilaq, il faut ce même match amical, ur ilaq ara ad yessekcam, nekk personnellement, ur yi-yeɛǧib ara cette manière de voir les choses. Normalement, ad turareḍ s 11 imezwura, ad tbeddleḍ xemsa. C'est comme un match officiel. Wa tewteḍ bac ad trebḥeḍ. Ur ttafeḍ ara ssebba belli c'est un match amical, donc ma txesreḍ ulac fell-as, d aseyyi tettseyyiḍ. Non, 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 xas d aseyyi tettseyyiḍ, ma yella c'est pas efficace, c'est pas efficace. Ay, mi d-truḥ Lebyar, t'impose-d un match nul i JSK dakini, c'est une prouesse ɣur-sen, leɛben bac imposer un match nul. Ah, c'est comme ça. Ad uɣalen, ils sont gonflés. Qqlen gonflés parce que uraren u xedmen match nul la JSK deg unnar annexe, mačči unnar complet Ḥusin Ayt Ḥmed, deg unnar annexe n Ḥusin Ayt Ḥmed, temdint n Tizi Uzzu. Donc, pour eux, c'est l'histoire. Xedmen un match nul. Ils commencent donc gonflés, akken qqaren akken, icuf uqendur-nsen, imi qqlen, c'est normal. Mais akka am le RCK tura yexṣer tlata yiswiyen ɣer ulac, ad yawi tacekkart deg-s tlata yiswiyen. Donc, voilà. Mais la JSK ad ḥussen iman-nsen, les joueurs, ad ḥussen belli ils sont bien. D'ailleurs, xeẓrewt, imi ara txeẓrem ar deffir-agi-inu, ad kkseɣ la photo-inu, xeẓret amek i kontan, amek i kontan les joueurs akini, imi d-wwin le but, voilà, d Boualia, imi d-yewwi le but, féliciter-t imeddukal-is, voilà. Et donc, yefreḥ. C'est ça le plus important. C'est l'image du jour, d akini. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ balak ad nuɣal ɣef 9, ad d-nawi akkagi, ad d-nawi imahat yiwen n lweqt diɣen yid-wen ɣef 9 d asawen, surtout ma yeffeɣ-d, ma yella kra i d-yeffɣen d amaynut, ladɣa les déclarations neɣ quoi que ce soit, ma ffɣent-d. Ur neẓri ara la presse ma yella elle a été admise aseggas-agi neɣ xaṭi. Voilà. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.